Nyob zoo rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yog Txawj Kawm Xyooj uas kuv cia siab tias nej txhua tus yuav ntsib kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv yuav rov qab tuaj tham txog txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus uas yog dab Yahweh no ua ib qho kev kawm thiab kev paub rau peb cov uas xav kawm thiab xav paub. Es yog nej yog cov xav kawm thiab xav paub qhov tseeb, xav nrhiav qhov tseeb, xav to taub tias txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no zoo li cas no los peb mloog ua ke. Ho yog nej yog cov uas tsis xav paub qhov tseeb, tsis los mus nrhiav qhov tseeb thiab tsis xav los mus kawm tias seb txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no paum nto ntsis yog zoo li cas tiag tiag, es cia li lam mus ntseeg cov saub tshawj, cia li lam mus ntseeg tsoom tshawj txoj kev lawv hais li cas rau nej ces tau lawm no los tsis cam pes nej los mloog na. Vim tias nej los mloog los nws yuav tsis pab dab tsi rau nej no na yom. Tsis tas li ntawd nej tseem yog ib co neeg uas tsis muaj peev xwm los mus handle tau qhov tseeb, nej los mus kov tsis yeej qhov tseeb ces yog thaum nej paub qhov tseeb no ces nws yuav nyuaj heev rau nej, yuav ib qho kev nyuaj siab rau nej tuaj thiab no na. Mas rau lawv cov neeg Meskas dawb uas cov neeg tawv dawb uas lawv ib txwm ntseeg rau txoj kev ntseeg no es lawv raug muab ntxuav hlwb es ua rau lawv no vwm ntsoj vwm ntsuav li peb cov Hmoob ib txhia niaj hnub niam no mas lawv tsum tau mus through ib qho process lawv hu tias deconversion no na, uas yog koj rov qab mus counseling mus nrog cov counselor los yog tias cov tib neeg uas nws paub txog txoj kev nyuaj siab ntsuab ntsws ntawd es los mus tham daws koj txoj kev nyuaj siab uas hais txog saum txoj kev ntseeg no, no ces koj thiaj rov qab meej pem li ib tug neeg qub no na. Tab sis peb cov Hmoob mas peb tsis muaj qhov ua li ntawd ces peb thiaj tsis mus ua li ntawd. Mas qhov tseem ceeb rau daim video hnub no yog kuv yuav rov qab tuaj tham txog tus dab Yahweh no coj los mus taw qhia kom meej tseeb rau nej hais tias tus dab Yahweh no ib nws yeej yog dab tiag tiag, ob tuaj mus no nws muaj txoj kev lim hiam ntais ntuj tshuab mus tsim txom, thiab nws tsis coj li neeg coj, nws lub siab tsis xav li neeg xav no na yom. Mas nws yog ib tug dab uas coj tsiv coj nruj, yeej tsis muaj ib tug twg yuav muaj peev xwm yuav los mus veb kom tau ib qho uas tsis raws li qhov nws hais ntawd los yog tias nws lub siab nyiam ntawd hlo li. Yog leej twg ib nyuag ua li ntawd ces nws yuav tsum muab tua pov tseg xwb no, tsis muaj kev zam txim, tsis muaj kev hlub kev tshua rau ib tug neeg twg hlo li no na. Mas txawm yog nws yuav los mus hais tias cov neeg Israel no yog nws cov neeg no los nws yeej muab lawv rau txim, nws yeej muab lawv tua pov tseg lawm ntau tus no. Mas cov xwm txheej no yog hais nyob rau phau Bible qub los yog tias phau Hebrew Bible ntawd, ces yog li no kuv thiaj muab phau ntawv no coj los mus tham txhab txhais qhia rau nej paub. Yog li ntawd kom nej to taub tias nyob rau hauv Bible no mas nws zoo li no. Ua li kuv hais tas ntawd muaj ob phau, ib phau mas nws yog cov Hebrew phau los yog tias nws yog cov neeg Ixayees ntawd phau, ho ib phau mas yog tsoom tshawj phau. Thaum tshawj tsim tau txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no ces tshawj muab cov Ixayees phau ntawd coj los mus nplaum nrog tshawj phau ua ke no na. Ces yog li no tsoom tshawj los mus hais tias tus dab Yahweh nyob rau hauv phau Hebrew Bible los yog tias tus dab Yahweh ntawm tsoom neeg Ixayees no mas nws yog tus uas tsoom tshawj ntseeg thiab no na. Tab sis mas nyob rau tom tsoom tshawj phau uas cov Hmoob muab hu tias phau tshiab no mas nws tsis muaj cov lus uas niag dab Yahweh no hais no. Nws muaj cov lus uas yog Yexus hais xwb, tab sis nws tsis muaj cov lus uas yog niag dab Vajtswv Yahweh no hais no na. Ho nyob rau hauv phau Hebrew Bible uas yog cov neeg Ixayees no phau uas cov Hmoob muab hu tias phau qub no mas nws muaj cov lus ntau ntau uas yog niag dab Yahweh no hais rau lawv nyob hauv no. Tiam sis ua li kuv hais ntawd uas nyob rau phau Hebrew Bible no mas nws yeej tsis muaj ib qho sau tseg hais tias niag dab Yahweh no hais tias nws muaj ib tug tub hu ua Yexus no es yuav los mus thawj ua tib neeg es thaum twg niag Yexus no los thawj ces kom sawv daws yuav mus ntseeg niag Yexus no es yog nws tso nws tus tub Yexus no los thawj thiab ua neeg los thawj neeg lub txhoj li cov niag tshawj muab hais ntawd no na. Cov lus no mas nws yog ib co lus uas tom qab no tshawj tsim txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces tshawj mam li muab coj los mus li ntawd xwb os, nws tsis muaj nyob rau tom phau Hebrew Bible li ntawd no na. Ces cov kev cai nyob tod thiab niag dab Vajtswv ntawd cov lus nyob tod nws thiaj hais ntau ntau hais tias kom cov neeg Ixayees no mas yuav tsum ua nws cov kev cai ntawd mus ib txhiab ib txhis tsis paub tag tsis paub kawg li. Yog lawv tseem muaj nyob rau lub ntiaj teb no ces lawv yuav tsum tsis txhob hloov nws cov kev cai ntawd thiab lawv yuav tsum ua raws li nws cov lus nws hais nyob rau tom phau Vajluskub Qub tod no. Mas qhov no kom nej nkag siab meej meej nws mus zoo li ntawd. Yeej vim li ntawd cov neeg Israel lawv thiaj tsis paub txog Yexus na. Nws tsis yog tias muaj tus Yexus ntawd tshwm sim rau lawv cov keeb kwm lawv cov ntaub ntawv, tab sis lawv tsis lees paub xwb. Nws yeej tsis muaj tshwm sim nyob rau lawv cov keeb kwm nyob rau lawv cov ntaub ntawv, tsuas yog ho muaj nyob rau tom tsoom tshawj phau es tshawj muab coj los mus hais tias ob niam yog cov neeg Ixayees ntawd tus Yexus no xwb, Tab sis rau ntawm lawv mas lawv tsis paub txog tias muaj ib tug hu ua Yexus no tshwm sim li ntawd rau lawv no na. Tsis tas li ntawd yeej vim niag dab Yahweh twb los mus hais rau lawv tias kom lawv no yuav tsum ua raws li nws cov lus nws cov kev cai ntawd tsis pub hloov li no ces lawv thiaj tsis ntseeg niag Yexus ntawd, lawv thiaj tsis ntseeg tshoom tshawj no na. Mas qhov uas lawv tsis lees paub Yexus thiab lawv tsis ntseeg Yexus, lawv tsis ntseeg tsoom tshawj no mas nws yog ob qho tseem tseem ceeb uas raws li kuv hais tas los no. Ces yog li no lo lus nug mas peb yuav nug hais tias ua yog zoo li ntawd no ua cas tsoom tshawj ho muab lawv tus niag dab Vajtswv coj mus ntaus hais tias yog niag dab Yahweh tod thiab, es ua cas lawv ho los mus muab cov neeg Israel ntawd phau Bible coj los mus nplaum rau lawv phau no mas nws zoo li no. Kom peb to taub hais tias cov niag neeg tawv dawb no lawv yeej yog ib co niag neeg uas txheej thaum ub lawv ntseeg ntseeg dab na. Ces lawv yeej muaj lawv cov dab lawv pe ua ntu zus puag txheej thaum ub ua ntej Yexus ntawd los lawm thiab. Tsis tas li no lawv yeej muaj tej tswv yim uas lawv ntseeg tias lawv tej nom tej tswv, tus neeg tseem ceeb ntawm lawv mas tuag mas mus ua dab mas yuav los mus pov puag lawv ib yam li peb Hmoob thiab no los mas. Ces lawv ib tug dab uas lawv teev ua ntej Yexus ntawd ces twb yog tus Mithra ntag os. Ho ib tug uas tseem ceeb uas tuag lawm es lawv pheej niaj hnub teev uas lawv cia siab tias yuav pab lawv no ces twb yog tus Julius Caesar ntag. Tab sis qhov lawv txawv ntawm peb Hmoob no mas rau cov neeg tawv dawb no mas lawv ua tej yam dab tsi xws li tej qho tseem tseem ceeb loj loj li txoj kev ntseeg no no ces lawv tsis lam tau lam ua li peb Hmoob na. Lawv tsis zoo li peb cov Hmoob es koj cia li lam tau lam mus txais tej nyuag kev ntseeg tom tej los yog tias koj cia li lam mus txua ib txoj niag kev ntseeg los rau koj coj ntawd, lawv tsis ua li ntawd na. Lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no yeej yog lawv txua xwb thiab, tab sis mas lawv yuav tsum muaj lub foundation no. Ces yog hais tias ib txoj kev ntseeg es nws tsis muaj lub foundation ntawd, nws tsis muaj lub hauv paus, nws tsis muaj qhov uas los mus ua chaw tiag taw rau koj ntawd no ces neeg yuav tsis ntseeg no na yom, lawv yeej paub li ntawd meej meej os. Yeej vim li no lawv thiaj mus rub tus dab Yahweh tom cov neeg Ixayees ntawd coj los mus tso xyaw rau hauv ua ib qhov chaw tiag taw rau lawv no na. Ces yog li no thaum lawv txua tau lawv txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no ces lawv thiaj los mus aws hais tias, o, lawv tus Vajtswv mas yog tus dab Yahweh ntawm cov neeg Ixayees ntawd thiab no na yom. Qhov no mas kom nej to taub meej meej tias nws mus zoo li ntawd no. Tsis tas li ntawd lub hauv paus ntawm lawv txua txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no ces twb yog lawv yuav los mus ntxuav cov ntsus cov paj hlwb tshem tawm lawv txoj kev ntseeg Judaism ntawd ntag no. Qhov lawv tawm lub tswv yim los ua li no mas yeej vim tias txheej thaum ub no mas cov neeg ntsus, cov neeg Ixayees no mas yog ib co neeg uas ntxub ntxub ntxaug lwm haiv neeg na. Lawv yeej tsis kam noj mov xyaw nrog lwm haiv neeg, lawv yeej tsis kam ntaus phooj ywg los yog hais tias mus koom nrog lwm haiv neeg, mus koom nrog cov neeg Loos ntawd hlo li os. Mas lub sij hawm ntawd cov neeg Loos no tuaj txog rau lub teb chaws Israel sab Palestine tid no mas cov Loos hais tias cov neeg Ixayees no lawv yuav ntseeg dab tsi los lawv ntseeg lawv, lawv yuav mus pe hawm lawv tus vaj tswv los lawv pe hawm lawv, tab sis mas kom lawv yuav tsum pe hawm cov Loos no tus Julius Caesar thiab no na yom. Ces lawv txawm txua Caesar ib niag duab los yog tias ib niag statue ntawd coj mus tso rau ntawm cov ntsus no qhov chaw pe hawm Vajtswv uas yog cov synagogue no. Ces yog li no thaum lawv pe hawm lawv tus vaj tswv tas ces lawv tsum los pe hawm Caesar thiab uas yog cov Loos tus tswv thiab no na yom. Ces qhov no haj yam tub qaug rau cov niag neeg ntsus ntawd no na. Ces yog li no cov Loos mus saib saib ua cas cov niag neeg ntsus no yog ib co neeg uas muaj kev ntxub ntxaug lwm pab lwm pawg neeg loj heev, los yeej tsis muaj peev xwm los mus noj mov los mus ntaus phooj ywg los mus sib tham nrog cov neeg txawv teb chaws hlo li no ces lawv thiaj nrhiav lub tswv yim los mus ntxuav cov ntsus cov paj hlwb. Ces tib qho yuav ntxuav tau cov ntsus cov paj hlwb mas yuav tsum hloov lawv cov scripture, lawv cov Bible hauv no na. Yog li ntawd tsoom Loos thiaj los mus tsim txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no, qhov ntsiab yog los mus ntxuav cov ntsus cov paj hlwb kom lawv tso tseg lawv txoj kev ntxub ntxaug neeg, kom lawv tso tseg lawv txoj kev ntseeg ntawd no na. Ces yog li no thaum lawv los mus tsim txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no ces lawv thiaj li muab tus Vajtswv uas nyob rau tom phau Vaj Lug Kub Tshiab uas yog nyob rau txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no hloov tsis ua phem tsis ua lim hiam tsis coj tsiv coj nruj npaum li niag dab Yahweh lawm no na. Ces thaum no lawv thiaj li los muab hais tias o, niam yog ib tug tswv ntuj tswv teb uas rau tag nrho txhua txhua haiv neeg no nyob rau lub ntiaj teb no tuaj no. Mas yog li ntawd ua li kuv thiaj hais rau nej ntawd lawm, yog nej mus saib tom phau Vaj Lug Kub qub los yog hais tias tom cov Hebrew phau Bible ntawd no mas niag dab Yahweh tod mas nws yog nws ib niag li na, phem lim hiam ntais ntuj tua neeg, tshuab muj tsim txom neeg, tsis khes leej twg li. Kham xaj mas yuav tsum ua li nws hais xwb, ib tug coj tsiv coj nruj heev na. Tab sis mas nej los mus saib rau tom lawv phau Vaj Lug Kub Tshiab los yog tias tom Tsoom Tshawj phau no no ces niag dab Vajtswv Yexus ntawd nws ho tsis phem li ntawd lawm, nws ho zoo dua ntawd lawm no. Ces qhov no yog qhov lawv muab hloov lawm no na. Tiam sis ua li kuv hais ntawd, niag dab Yahweh ntawd yeej tsis tau hais ib qho nyob rau tom phau Vaj Lug Kub qub los yog tias tom cov neeg Hiplu phau Bible ntawd tias nws yuav hloov, nws yuav los mus ua tus tswv kav tag nrho lub ntiaj teb no rau txhua txhua haiv neeg, nws yuav tso nws tus tub hu ua Yexus no los theej tib neeg lub txhoj, nws tsis tau hais ib qho nyob rau hauv li na. Ces cov lus uas Tsoom Tshawj muab coj los mus phi, muab coj los mus txua tom qab no uas Tshawj los mus txua txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no mas yog Tshawj muab txua Tshawj rau xwb no na. Mas yog li ntawd nej yuav tsum to taub mus zoo li no mas nej thiaj to taub kuv cov lus uas kuv tham rau nej tias yog vim li cas no na yom. Ces thaum Tshawj los mus txua tau Tshawj txoj kev ntseeg Vajtswv Yexus no, ces Tshawj mam li mus rub ib co tswv yim tom cov neeg Ixayees uas yog nyob rau hauv lawv phau Vaj Lug Kub los yog tias lawv phau Bible ntawd coj los mus siv thiab no. Tsis tas li ntawd Tshawj mam li los mus txua cov tswv yim hais tias, o, niam muaj ntuj tawg, niam muaj ntuj ceeb tsheej, ces yog leej twg tsis mus ntseeg Vajtswv ces yuav mus rau ntuj tawg, ho leej twg ntseeg Vajtswv ces tuag kiag xwb ces yuav ya plaws mus rau Vajtswv lub teb chaws ntag no na yom. Ces tsis pom cov kev uas niag dab Vajtswv no tua neeg lim hiam npog nroj ntsuab nyob rau tom Tsoom Tshawj txoj kev ntseeg no lawm. Tab sis mas pom cov tswv yim los haub los ntxias los dag li no nyob rau tom no mas muaj ua ntu zus los txog niaj hnub niam no no na. Tab sis mas yog peb yuav muab sib piv hais tias ua li ne, niag dab Yahweh tom cov neeg Ixayees lawv phau Bible ntawd phem lim hiam dua niag dab Vajtswv Yahweh ntawm Tsoom Tshawj no los niag dab Vajtswv Yahweh ntawm Tsoom Tshawj no phem dua niag tod no ces peb yeej hais tau tias niag dab Vajtswv Yahweh ntawm Tsoom Tshawj no phem dua niag tod no. Niag tod mas nws phem tso dej los nyab ntiaj teb kom ib puas tsav yam no tuag tu noob, tua neeg npog nroj ntsuab, commit genocide rau ub rau no thiab cob kev ntxub ntxaug kev cai pab cai pawg rau ub rau no. Tab sis nws tsis tau hais txog qhov hais tias nws yuav muab tus neeg ntawd los yog tias cov neeg uas tsis ntseeg nws ntawd coj mus rau txim rau hauv ntuj tawg mus ib txhiab ib txhis no na. Ho niag dab Yahweh ntawm Tsoom Tshawj no mas nws tsis ua li ntawd, tab sis mas nws los mus hais tias, u, neeg tsis ntseeg nws ces nws yuav muab coj mus pov rau ntuj tawg mus ib txhiab ib txhis li ntag, tsis paub kawg tsis paub tag li ntag no ces qhov no tseem phem lim hiam tshaj niag dab Yahweh tod no na. Muab piv txwv rau nej tias tam sim no tib neeg nyob lub ntiaj teb no muaj txog li 8,000 tawm lab tus tib neeg los yog tias 8.3 billion tus tib neeg na. Es yog li no, yog tias lub ntiaj teb no ho tawg kiag los yog tias ua rau cov tib neeg nyob rau lub ntiaj teb no tuag tag nrho es 6,000 lab los yog tias rau tus billion neeg no tus ntsuj plig cia li raug niag dab Yahweh no muab pov mus rau ntuj tawg, muab coj mus hlawv ib txhiab ib txhis tsis paub kawg tsis paub tag li no mas qhov no yog qhov phem heev lawm. Mas yog li ntawd yog hais txog ntawm niag dab Yahweh no txoj kev phem lim hiam ces yog yuav los hais li peb cov no los hais xwb ces niag dab Yahweh ntawd twb muab tua pov tseg tag lawm na txheej thaum ub na. Mas nyob rau hauv cov neeg Ixayees phau Bible ntawd mas muaj ib co dab neeg hais uas yog lawv no los mus pab thiab los mus ua raws li niag dab Yahweh ntawd hais xwb, tab sis tseem tub qaug nws ces nws tseem muab lawv tua pov tseg tib si no. Es nyob rau daim video no ces kuv yuav muab zaj puav coj los tham ua piv txwv qhia nej li ntawd no na. Mas ua ntej yuav kom peb nkag siab niag dab Yahweh no hais tias nws zoo li cas no ces peb yuav tsum los mus nkag siab lo lus Askiv lawv hu tias Holy no, uas yog lawv muab tso nyob rau hauv phau ntawv Bible uas lawv hu tias Holy Bible no no na yog. Mas nyob rau lo lus no Hmoob tsis muaj lus ces Hmoob cia li muab txhais hais tias yog dawb huv no xwb na. Tab sis tiag tiag mas nws tsis yog dawb huv thiab nws tsis yog ncaj ncees os. Nws tsis yog li cov lus Askiv peb hu tias righteousness thiab perfection no na yom. Txhais tau tias nws tsis yog li peb xav es kom dawb huv xwb es kom nws tsis muaj ib qho kev txog kev txhaum nyob xyaw rau hauv hlo li no na. Mas lo lus holy no yog thaum lawv hais nyob rau phau Hebrew Bible los yog tias cov neeg Ixayees ntawd lawv phau Bible no mas nws txhais tias it's something set apart from everything else in order to accomplish something specific, los yog nws yog something dedicated to God or religious purpose, lossis nws yog sacred no na yom. Qhov no nws txhais tias nws yog tej yam uas koj muab nws cais tawm ntawm txhua tsav txhua yam kom koj ua tau qhov koj tsis ntsees rau no na yom. los yog tej yam uas koj muab nws tso rau Vajtswv tug, lossis tej yam uas koj ua rau kev cai dab qhuas ntawd no na. Ces qhov no nws txhais tias nws yog cov uas koj tsis ua rau neeg, nws yog cov uas neeg no tsis coj li ntawd, tsis xav li ntawd, tsis muaj tus cwj pwm li ntawd no na. Ces yog li ntawd lo lus holy no mas nws yog ib lo lus uas yog Vajtswv tug, Vajtswv li, Vajtswv txoj kev coj, Vajtswv txoj kev xav thiab Vajtswv tus cwj pwm ua li ntawd no na. Ces nyob rau ntawm txhua yam Vajtswv no ces peb noob neej no peb tsis coj li ntawd, peb tsis muaj li ntawd, peb tsis raws li ntawd, ho nws tsis raws li peb thiab no na. Yeej vim li no Vajtswv tus cwj pwm, Vajtswv txoj kev xav, Vajtswv txoj kev coj nws thiaj tsis xws li peb noob neej no li no na. Qhov no yog holy. Ces yog li no niag dab Yahweh no nws tus cwj pwm thiaj very specific, nws thiaj coj li nws coj, ua li nws ua, uas yog tua neeg ua dog ua dig, coj tsiv coj nruj, nws hais li cas ces ua li ntawd xwb, yeej yuav tsis muaj ib tug twg yuav los mus txwv tau nws hlo li, thiab nws tsis muaj kev xav hais tias nws yuav zam txim rau leej twg li, nws yuav tsum ua raws li qhov nws hais xwb. Qhov no yog holy, qhov no yog the way God is, ok. Tab sis nws tus cwj pwm no mas yog muab piv rau peb noob neej no ces nws ib yam uas phem lim hiam, ib yam uas tshuj muj tsim txom, ib yam uas coj tsiv coj nruj rau tib neeg no. Yog li no kuv yuav muab tsib zaj dab neeg nyob rau phau Bible qub no coj los tham ua piv txwv qhia rau nej tias niag dab Yahweh no yeej yog ib niag uas phem lim hiam ntais ntuj kawg nkaus no na. Mas cov dab neeg li no mas nws muaj ntau ntau nyob rau phau Bible qub os. Tsuas yog kuv muab cov no coj los tham ua piv txwv qhia rau nej kom nej to taub hais tias niag dab Yahweh no phem lim hiam li ntawd no xwb os. Xws li thawj thawj zaj no yog zaj dab neeg uas niag dab Yahweh no tua Aloos ob tug tub uas yog yawg Nedab thiab Abihu nkawd no na. Mas zaj dab neeg no yog hais nyob rau phau Livais Kev Cai tshooj 10 pib kiag nqe 1 ntawd mus na. Mas yawg Aaron los yog tias Aloos no mas nws yog tus tuam thawj txiv plig loj ntag, tus high priest na. Ces nws ob tug tub Nedab thiab Abihu no yog ob tug priest los yog tias ob tug txiv plig thiab. Ces lawv cov txiv tub no yog cov los mus teev tiam niag dab Yahweh no ntag no. Xws li nws hais nyob rau phau Livais Kev Cai tshooj 10 nqe 1 mus mas nws hais tias, Aloos ob tug tub uas yog Nedab thiab Abihu nkawd tseem tau muab lub lauj kaub uas ntim hluav taws ntawd rau ib co hluav taws rau hauv, ces muab cov hmoov tshuaj tsw qab coj los mus nphoo rau cov hluav taws ntawd ces coj mus pe hawm thiab fij rau niag dab Yahweh no no na yom. Tab sis qhov nkawd ua ntawd mas nws tsis raws li niag dab Yahweh no qhov kham xaj. Ces yog li no niag dab Yahweh no tseem tso hluav taws tawm plaws los muab nkawd hlawv ua nkawd kub hnyiab tuag kiag rau ntawm niag dab Yahweh no ntag no na yom. Qhov no mas yog nws hais txog thaum nkawd coj cov niag hluav taws no coj mus fij rau niag dab Yahweh no rau lub niag tsev ntaub uas niag dab Yahweh nyob hauv no na. Ces yog li ntawd thaum muaj qhov xwm txheej no tshwm sim ces Mauxes thiaj hais rau Aloos hais tias, qhov no yog niag dab Yahweh no hais ntag lauj no na. Uas yog niag dab Yahweh no hais tias cov uas tuaj ze rau ntawm nws yuav tsum prove holy no na yom. Uas yog tias cov neeg uas mus ze rau ntawm nws ntawd mas nws yuav tsum yog ib co neeg uas kom ua raws li dab Yahweh ntawd hais no na. Nws tsis yog dawb huv li Hmoob muab txhais hauv phau Hmoob xwb no. Ces yog li no Mauxes tseem hais rau Aloos thiab nws ob tug tub hais tias kom lawv yuav tsum tsis txhob quaj thiab yuav tsum tsis txhob muab lawv tej ris tsho dua hlo li. Yog lawv tseem ua li ntawd thiab mas niag dab Yahweh no yuav chim mas yuav chim tag nrho rau cov laj mej pej xeem ntawd thiab no los yom. Tsis tas li ntawd tsuas yog cov laj mej pej xeem Ixayees no lawv thiaj los mus quaj tau thiab pam tau Aloos ob tug tub uas niag dab Yahweh xuas hluav taws hlawv tuag no xwb. Ho Aloos thiab nws ob tug tub uas tseem nyob ntawd mas lawv yuav tsum tsis txhob tawm ntawm lub tsev ntaub ntawd mus li, tsis li ntawd ces lawv yuav tsum tuag thiab no lauj. Dua li ntawd lawm niag dab Yahweh no tseem hais rau Aloos tias nws thiab nws ob tug tub mas yuav tsum haus tsis tau dej cawv dab tsi hlo li thaum mus rau ntawm lub tsev ntaub ntawd, yog lawv ua li ntawd ces lawv yuav tsum tuag no tuaj thiab. Tsis tas li ntawd xwb kom lawv cov neeg no yuav tsum coj li ntawd mus ib tiam dhau ib tiam thiab no lauj yom. Kom lawv no thiaj to taub hais tias niag dab Yahweh no nws tus cwj pwm yog li cas thiab tib neeg tus cwj pwm yog li cas na. Kom lawv to taub txog qhov holy thiab qhov tib neeg tus cwj pwm ntawd sib txawv li cas no na yom. Mas yog li ntawd rau nej cov uas mus qaug qaug rau txoj kev ntseeg dab Yahweh no na, tsam nej hais tias kuv muab nej zaj dab neeg no txhab txhais tsis yog thiab kuv muab txhais raws li qhov kuv xav no na yom. Tab sis cia kuv muab piav li no rau nej na, xyov nej puas paub txog tej no na. Zaj dab neeg no mas nws hais tias yeej vim hais tias Aloos ob tug tub raug tua yog nkawd muab cov hluav taws uas Vajtswv no tsis tau hais kom nkawd ua li ntawd, tsis tau hais kom nkawd muab hom hluav taws uas zoo li ntawd coj mus fij rau Vajtswv no na. Ces yog nkawd ua li ntawd no ces nkawd ua npej hais tias nkawd saib tsis taus Vajtswv thiab nkawd tsis thwm hais tias Vajtswv no tseem ceeb no na. Tsis tas li ntawd qhov nkawd ua ntawd no mas nws yog ib qho uas nkawd tsis mloog Vajtswv txoj lus thiab nkawd tsis ua raws li nkawd txoj dej num uas yog ib tug txiv plig uas los mus ua hauj lwm rau Vajtswv, ces nkawd thiaj mag Vajtswv xuas hluav taws hlawv no na. Mas yog li ntawd nkawd txoj kev tuag no qhia tau tias nws yog Vajtswv txoj kev dawb huv, nws yog Vajtswv qhov holy ntawd no. Vim hais tias nkawd no twb raug muab xaiv los mus ua ob tug txiv plig los mus teev tiam Vajtswv, tab sis nkawd tsis ua raws li niag dab Yahweh niag dab Vajtswv no hais, ces nkawd thiaj mag hluav taws hlawv no na yom. Ces cov lus no yog cov tswv yim ntawm tsoom tshawj los mus txhab txhais zaj dab neeg no qhia rau peb tias yeej vim li ntawd nkawd thiaj mag Vajtswv xuas hluav taws muab nkawd hlawv, ces qhov nkawd mag hlawv ntawd los yeej vim yog tim nkawd no los mas yom. Tab sis yog thaum peb muab ua twb zoo xav no, nej xav tias zaj dab neeg no puas qhia tau ib qho dab tsi tseem tseem ceeb rau peb kawm na? Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm zaj dab neeg no los mus qhia rau peb kom peb xyaum, kom peb kawm, kom peb no dhau mus ua ib tug neeg los yog tias ib co tib neeg uas nws paub txog qhov phem qhov zoo, qhov siab qhov qis, qhov ncaj qhov ncees, kom nws muaj cuaj pluag sib luaj yim pluaj sib nte kom nws zoo rau peb noob neej no yog qhov twg na? Tsis muaj lawm, tsis muaj ib qho qhov twg tseem ceeb los mus qhia tau rau peb hlo li lawm. Tib qho uas qhia tau rau peb kom peb kawm ces tsuas yog hais tias muab peb nias kom peb yuav tsum ua raws nraim li niag dab Vajtswv no hais. Peb yuav tsum los mus mloog nws lus, ua li nws hais, coj li nws coj, ua li nws xaj no nkaus xwb na, es kom peb los mus pe hawm nws no xwb na, tsis tshaj qhov ntawd li na. Nws qhia tau tias Vajtswv yog tus loj, Vajtswv yog tus siab, Vajtswv yog tus haib mas peb yuav tsum khaub Vajtswv tas li xwb na, mas yuav tsum ua raws li nws hais xwb. Yog peb ua tsis thwj nws ib qho kiag luaj txoj plaub hau lawm xwb ces peb tuag kiag xwb no na. Ces tus dab Yahweh no thiaj ua li kuv hais tias nws yog ib tug coj tsis coj nruj no na yom. Nws tsis yog ib tug uas yuav muaj kev zam txim, yuav muaj kev ncaj ncees es luag ua yuam kev rau nws los nws yuav tias yuam kev me ntsis xwb los tsis ua cas, nws tsis ua li ntawd na. Ces yog peb to taub ces nws tab tom qhia nws txoj kev lim hiam ntais ntuj rau peb no xwb na. Mas yog li no nws txoj kev lim hiam ntais ntuj ntawd yog nws qhov hauv lim no na. Yog nws tus cwj pwm, yog nws txoj kev coj, yog nws txoj kev ua, yog nws lub siab nyiam 100% yog ntawm nws tus kheej no na. Txoj dab neeg txuas ntxiv no yog nws hais nyob rau hauv phau 2 Xamuyees chapter 6 nqe 1 ntawd mus, uas nws hais txog thaum Daviv coj txog 30,000 tus neeg mus coj lub thawv uas yog ntim niam dab Yahweh ntawd rov qab los rau Jerusalem no na. Ces yog li no thaum lawv mus coj lub thawv ces lawv muaj ib lub laub thauj lub thawv ces cab lub thawv rov qab los no na yom. Tab sis mas lawv mus coj lub thawv no ntawm ib tug txiv neej lub tsev nyob ntawm ib lub ncov roob los xwb ces kuj ua rau lub niag laub ntawd nws tsis mus tus, nws tseem ntxeev doj ntxeev de no ces lub niag thawv ntawd yuav poob ces tus txiv neej lub npe hu ua Uzas no tseem cev tes mus pab tsam lub niag thawv ntawd poob rau hauv av no ces niag dab Yahweh txawm muab nws tua kiag ua nws tuag kiag rau tam sim ntawd no na yom. Mas yog vim li cas Uzas no cev tes mus pab tsam lub niag thawv no ho ntxeev hlo vau kiag rau nram qab ke lawm no es tseem tub qaug niag dab Yahweh thiab no na? Ces cov uas mus qaug rau niag dab Yahweh no lawv mas lawv los cam hais tias niag dab Yahweh no yeej hais lawm hais tias kom tsis pub leej twg cev tes mus chwv lub niag thawv ntawd hlo li. Txawm yog cov txiv plig uas los mus teev tiam nws los yeej tsis pub chwv hlo li no na. Ces yog li no txawm yog Uzas cev tes mus pab xwb los txhaum li lawm ces Uzas yuav tsum tau tuag no ces nws thiaj muab Uzas tua kom Uzas tuag no. Tsis tas li ntawd lub niag thawv no mas lawv yeej txua plaub lub niag qhov rau ces kom muab ob tug las ntoo laug rau plaub lub qhov ntawd ces kom lawv yuav tsum muab kwv rau saum xub pwg, txhob muab tso rau ib lub laub thauj no na yom. Tab sis mas Daviv tsis ua li ntawd ces Daviv txawm kom lawv ua ib lub niag laub ces muab lub niag thawv no tso rau saum lub niag laub ces cab lub niag laub los no. Ces qhov no los tub qaug niag dab Yahweh no lawm thiab no, vim tias niag dab Yahweh no mas nws yuav caij lawv xub pwg xwb, nws tsis caij lawv lub laub no na yom. Mas yog li no txoj hauj lwm kwv niag dab Yahweh no mas yog cov Livais ntawd txoj uas lawv yuav tsum tau los mus kwv niag dab Yahweh no ntawm lawv lub xub pwg no na. Ces lub niag thawv no los nws yog ib lub uas lawv hu tias holy no na, uas yog dab Yahweh teej dab Yahweh tug lawm, koj kov tsis tau chwv tsis tau. Txawm yog cov Livais uas lawv niaj hnub los mus pe hawm teev nws ntawd los lawv yeej chwv tsis tau lub niag thawv no no. Ces yog li no txawm yog koj yuav chwv zoo chwv phem los koj chwv niag dab Yahweh no qhov hauv li lawm ces nws yuav tsum muab koj tua kom koj tuag xwb no, nws tsis zam txim rau koj li no. Qhov no ces yog rau ntawm peb noob neej no ces nws yog ib qhov kev lim hiam ntais ntuj tshaj plaws li kuv hais ntawd. Uzas no nws tsis yog los ua phem na, nws los pab tsam lub niag thawv no ntxeev ces niag dab Yahweh no tau tawg rau hauv av lawm xwb na, es tseem tub qaug nws thiab no los yog. Yog hais tias nyob nyob koj cia li lam mus kov mas ua kuj yog li nws hais ntawd. Yog hais tias lub niag thawv no yeej nyob hauv lub niag tsev ntaub es koj cia li lam txhob txwm mus kov mas kuj yog li nws hais ntawd. Tab sis txoj niag kev no phem, lub niag laub no tsis tu twb yuav ntxeev. Ces yog li no Uzas thiaj cev tes mus pab tsam lub niag laub ho ntxeev hlo ces lub niag thawv ntawd ya rau nram qab ke ces haj yam tub qaug niag dab Yahweh no ces twb tub qaug dab Yahweh ua ntej lawm ces Uzas twb mag tua lawm no na. Es tus neeg los pab koj xwb tseem txhaum koj qees thiab no es koj yog ib tug dab tsim ntuj tsim teb tsim tag nrho ib puas tsav yam hauv lub qab ntuj khoob lug no es koj ho yuav mus nyaum koj yuav mus phem mus ntawd ces koj kuj yog ib tug uas dab lim hiam tshaj plaws xwb. Ua yog li no yuav kom muab niag dab Yahweh no rau cov niag Livais kwv saum lawv xub pwg xwb no ua cas Daviv ho tsis los mus xaj kom lawv ua li ntawd na? Ces qhov no Daviv twb yog tus muaj txoj kev txhaum nyob rau hauv lawm, ua cas ho tsis rau txim rau niag Daviv no na? Ua cas niag dab Yahweh no tseem mus pab niag Daviv no tua neeg rau ub rau no xwb no na? Qhov no ces rau peb ces nws tsis yog cuaj pluag sib luaj yim pluag sib nte los, nws yog saib dej ua ntu saib neeg ua plhu lawm no na. Ces txoj dab neeg no los nws tsis qhia tau ib qho dab tsi tseem ceeb rau peb noob neej kawm kom peb yog ib co neeg uas muaj moral values na, kom nws paub kev paub cai, paub txog txoj kev ua neeg na. Nws tsis qhia tau ib qho dab tsi zoo li ntawd hlo li na. Nws tsuas qhia tau txog niag dab Yahweh no txoj kev phem kev lim hiam no xwb na. Es yog li no cev tes mus pab nws xwb tseem txhaum nws qees, nws tseem muab koj tua pov tseg qees no, nej cov mus ntseeg rau dab Yexus no na, nej twb tsis ua ib qho raws li niag dab Yahweh no txoj kev cai li lawm, nej xav tias nws yuav nej no? Nej tsis ua raws li nws ib txoj cai, nej tsis ua raws li nws ib lo lus, nej tsis ua raws li nws ib qho commandments hlo li lawm lauj. Es nej xav hais tias nws yuav nej, nws suav nej, nws yuav coj nej mus nyob nws lub teb chaws no? Yog hais tias ho yog muaj ib niag dab li no tiag tiag mas kuv xav tias nej txhob vam txog na. Nej ces tseem yog thawj thawj cov uas nws yuav muab coj mus pov hlawv rau tom ntuj tawg ntag. Rau qhov nej yog cov los mus rhuav tshem nws cov cai hauv tag nrho huv na. Nws tsis tau muaj ib qho lus nyob rau hauv tias kom nej no txhob ua raws li nws cov cai nws cov lus hauv no lauj. Nws tias kom nej yuav tsum ua raws li nws cov cai hauv mus tag ib txhiab ib txhis no lauj. Ces nej twb yuam nws cov cai tag nrho mas haj yam tub qaug nws tshaj li qhov uas niag Uzas no cev tes mus pab nws tsam nws tauj tawg ntawd no. Ces yog li ntawd zaj dab neeg no los nws tsuas qhia tau rau peb hais tias tus dab Yahweh no nws yog ib tug coj tsiv coj phem coj nruj, nws tsis yog neeg na, nws yog tseem tseem dab na. Ces dab mas thiaj coj tus cwj pwm zoo li ntawd, ua neej no mas tsis coj li ntawd na yom. Yog neej no mas peb to taub txog qhov situation ntawd, qhov xab phaj ntawd hais tias seb nws yog li cas ua ntej nws yuav raug txim na. Nws tsis yog tias koj cia li mus pab xwb los koj yuav raug txim na, nws tsis zoo li ntawd na. Mas ua neeg no mas txawm yog hais tias peb muaj ib txoj cai teem tseg rau ntawd los yog hais tias koj no mus ua qhov zoo rau lwm tus los yog tias mus ua qhov zoo los pab qhov ntawd xwb mas koj tsis muaj cai raug txim na. Tab sis tus dab Yahweh no mas nws tsis zoo li ntawd, nws yog ib tug uas lawv hu tias holy no na. Ces holy no mas yog nws txoj kab txoj kev, nws txoj cai, nws tus cwj pwm, nws tus xeeb ceem yuav tsum yog rau nws nkaus nkaus xwb. Ces koj ua tsis tau ib qho dab tsi uas txawv ntawm qhov nws xaj ntawd li no na. Tus no thiaj tseem tseem yog ib tug dab, ib tug dab uas phem lim hiam ntais ntuj tshaj plaws. Ces yog li no txawm yog koj mus pab nws xwb los thiaj tub qaug nws no na. Txoj dab neeg txuas ntxiv tom ntej no yog hais nyob rau phau 1 Xamuyees chapter 6 nqe 1 ntawd mus, uas yog nws hais txog thaum cov neeg Filistin ntawd rov qab muab lub niag thawv ntim niag dab Yahweh no xa rov qab rau cov neeg Yixalayees no na. Uas yog nws hais nyob rau hauv tshooj 6 nqe 19 hais tias niag dab Yahweh no tau tua txog 70 leej neeg nyob rau lub zos Beth Shemesh no na yom. Nyob rau cov phau txhais tshiab xab maim no mas lawv muab ntaus nqi tias yog 70 leej, 75 leej lossis 50 leej no na. Tab sis nyob rau hauv phau King James Version mas nws hais tias Yog niam dab Yahweh no tau tua txog 50,000 thiab 70 leej yeeb vim cov neeg nyob rau lub zos ntawd tau los mus xauj lub niag thawv ntawd ces tub qaug dab Yahweh, dab Yahweh thiaj muab lawv tua pov tseg no na yom. Mas qhov no yog hais txog thaum cov neeg Filistin no tau tuaj txeeb tau lub niag thawv ntim dab Yahweh ntawd ces lawv coj mus ces lawv coj mus rau lub zos twg los lawv pheej mob tuag no na yom. Ces yog li no lawv txawm txua tau tsib tug gold tumor thiab tsib tug nas ces muab tso nrog lub niag thawv ntawd ces muab ob niag nyuj thauj mus. Ces ob niag nyuj ntawd txawm muab thauj mus nkag rau lub niag zos hu ua Beth Shemesh no ces cov neeg tsis paub ces lawv tuaj xauj saib yog dab tsi no ces tub qaug dab Yahweh ces dab Yahweh thiaj muab lawv tua pov tseg no na yom. Mas niag dab Yahweh no mas lub niag thawv ntawd mas twb tsis hais koj mus kov xwb na, mus xauj xwb los tub qaug nws ces nws yuav tsum muab koj tua pov tseg no. Ces yog li ntawd yeej tsis muaj leej twg muaj peev xwm yuav mus xauj tau tias seb lub niag thawv ntawd dab tsi nyob hauv hlo li no na. Ib tug dab uas nws coj tsiv coj nruj coj phem npaum li no na. Mas yog li ntawd yog peb yuav muab tus dab no piv rau Hmoob tej dab xws li tej xwm kab, tej qhua neeb qhua yaig los mus rau tej kev uas luag ua nyuj dab npua tais tej no, tsis muaj ib yam uas yuav phem thiab yuav nyaum npaum li tus dab no lawm. Txhua leej txhua tus yeej mus xauj tau, yeej mus saib tau tias lawv ua dab tsi no lawm, yeej mus kov tau lawm. Mas yog li ntawd zaj dab neeg los zoo tib yam nkaus li ntawd xwb, nws yeej qhia tsis tau peb ib qho tseem ceeb, ib qho kev ncaj ncees, ib qho kev uas kom peb noob neej no yuav tsum paub kev lim kev cai, yuav tsum paub tias qhov siab qhov qis, qhov phem qhov zoo yog dab tsi, qhia tsis tau hlo li na. Nws tsuas qhia tau tias dab Vajtswv no lub power no haib npaum li cas no xwb na. Mas yog li ntawd kom peb no yuav tsum mus nyob qab tswj fwm ntawm dab Vajtswv no xwb, nws yeej nias peb tuag nthi mus nyob rau nws qab tswj fwm, mus nyob rau nws txoj kev uas nws caij tsuj sawv daws no xwb na. Mas muaj ntau zaus nws twb npav yuav muab cov neeg uas nws coj tawm ntawm teb chaws Iziv ntawd tua pov tseg kom tas, tab sis yeej vim muaj niag Mauxes ces Mauxes mus npliag nws hais tias, yog koj muab cov neeg no tua pov tseg tas mas ntshe cov neeg Iziv mas ntshe lawv yuav luag koj, lawv yuav hais tias koj coj cov neeg no mus tua pov tseg xwb mas haj yam yog ib qho tsis zoo no ces nws thiaj li tsis ua xwb na. Ces yog li ntawd txoj no los zoo tib yam nkaus li ntawd xwb, nws yeej tsis qhia tau peb ib qho tseem ceeb dab tsi, tab sis nws tsuas qhia tau txog ntawm niag dab Yahweh no txoj kev lim hiam, txoj kev ntais ntuj, txoj kev tshuaj muj tsim txom xwb no na. Txoj dab neeg txuas ntxiv tom ntej no yog txoj uas niag dab Yahweh no tau muab lawv 10 leej neeg ntawm 12 leeg uas lawv tso mus tshoj ntsuas daim av Kana-as no tua pov tseg yeeb vim lawv no tau los mus report los yog tias tau los mus qhia tawm qhov kev ncaj ncees ntawm lawv qhov kev mus tshoj ntsuas los yog tias mus xwb daim av ntawd. Mas txoj dab neeg no yog tham nyob rau phau Numbers pib kiag rau tshooj 13 nqe 1 ntawd mus, uas yog Mauxes no tau kom lawv 12 leeg mus tshoj ntsuas daim av Kana-as seb cov neeg uas nyob rau daim av no nws zoo li cas, lawv muaj zog npaum li cas thiab lawv no coob npaum li cas no na yom. Tab sis thaum lawv 12 leeg ntawd mus tshoj ntsuas daim av no rov los txog no ces muaj 10 leej kuj tau los mus qhia qhov tseeb raws lawv txoj kev pom hais tias cov tib neeg nyob rau daim av Kana-as no mas lawv loj thiab muaj zog heev, muab piv rau lawv no ces lawv cov neeg Yixalayees no ces zoo nkaus cov niag kooj xwb no yom. Qhov no yog hais nyob rau phau Numbers chapter 13 nqe 32 txog 33. Ces yog li no thaum lawv los hais li no tas ces ua rau cov pej xeem Yixalayees ntawd lawv kuj tau txhawj, lawv kuj tau quaj, lawv kuj tau ntshai, ces lawv thiaj los mus yws yawg Mauxes thiab yawg Aloos nkawd no na. Mas lawv thiaj los mus npaj xaiv ib tug coj kom coj lawv rov qab los mus rau lub teb chaws Iziv no. Tab sis yawg Joshua thiab yawg Caleb nkawd mas yog ob tug los mus hais tias daim av lawv mus tshoj ntsuas ntawd mas nws yog ib daim av zoo heev li. Yog tias Vajtswv pab lawv mas lawv yeej muaj peev xwm los mus txeeb tau daim av ntawd ua lawv tug no na. Tab sis mas thaum ob yawg hais ib yam ho 10 leej nws hais ib yam no ces cov pej xeem tsis ntseeg ob yawg ntawd, ces lawv npaj siab yuav muab pob zeb coj los mus ntaus ob yawg ntawd kom ob yawg ntawd tuag no. Ces qhov no thiaj tub qaug niag dab Yahweh, ces niag dab Yahweh thiaj los txuam yuaj los hais rau Mauxes tias nws yuav muab cov neeg no tua pov tseg kom tag no na. Yog li no thaum poob los txog rau chapter 14 nqe 36 thiab 37, niag dab Yahweh no thiaj muab lawv 10 leej uas los mus report ntawd tua pov tseg tag nrho. Tsis tas li ntawd xwb, niag dab Yahweh no tseem tsis txaus siab thiab mas nws tseem tso cov uas neeg Canaanite thiab cov Amalekite ntawd tuaj muab cov niag neeg Yixalayees no tua pov tseg ntxiv thiab no. Tab sis mas Bible tsis tau qhia tias seb lawv ho tuaj muab cov neeg Yixalayees no tua tuag coob npaum li cas lawm no. Tus dab Yahweh no twb yog ib tug muaj muaj peev xwm, nws twb paub ib puas tsav yam no ua cas lawv tseem yuav tau tso 12 leeg neeg mus tshoj ntsuas daim av ntawd thiab no na. Es yog li no 10 leej ntawm 12 leeg no pom tau tias ua cov neeg hauv mas loj thiab muaj zog thiab coob heev, lawv mus ntshe lawv yuav tua tsis yeej no, ho tub qau niam dab Yahweh no thiab no las yog. Yog nws twb paub paub ces nws cia li hais rau lawv tias nej cia li mus, kuv twb pab nej, kuv nyob nrog nraim nej lawm ces nej cia li mus xwb ces nej yeej yeej lawm, tsis cas pes nws yuav tso txog 10 leej neeg ntawd mus tshoj ntsuam daim av ntawd es yuav rov qab los mus report rau lawv li ntawd no. Mas nyob rau ntawm peb txoj kev ua neeg no mas yog muaj 10 leej nws hais ib zaj lawm, ho ob leeg nws hais ib zaj no ces peb yeej ntseeg 10 leej ntawd lawm na. Rau qhov lawv yog xuam coob na, ces lawv pom tau li ntawd ces yeej yog li lawv hais ntawd los. Tab sis niag dab Yahweh no nws yog ib niag dab na, nws tsis yog neeg, nws tsis xav li neeg xav, nws tsis coj li neeg coj na. Ces koj yuav tsum ua raws nraim li nws hais, nws coj, nws siab nyiam, nws txoj kev xav, nws cov kham xaj xwb. Yog koj muab qhov tseeb coj los qhia rau sawv daws uas nws tsis raws li niag dab Yahweh no txoj kev uas nws coj, nws xav, nws hais ntawd lawm ces tub qaug nws ces nws yuav tsum muab koj tua pov tseg no na. Ib tug dab lim hiam ntais ntuj npaum li no na. Mas nws txoj kev lim hiam ntais ntuj no yog nws qhov hauv lim li kuv hais ntawd, yog nws txoj kev dawb huv ncaj ncees rau nws tus kheej ntawd ntag no. Tab sis rau tib neeg ces yog ib txoj kev phem lim hiam ntais ntuj tshaj plaws uas peb noob neej no siv tsis tau na. Mas txoj dab neeg no los yeej zoo tib yam nkaus li ntawd xwb thiab, nws yeej qhia tsis tau peb ib qho dab tsi tseem ceeb rau peb coj rau peb lub neej kom muaj qab muaj hau, muaj paus muaj ntsis, kom muaj kev ncaj ncees, kom cuaj pluag sib luaj yim pluag sib nte, kom sawv daws muaj kev sib hlub muaj kev sib haum xeeb li na. Koj yuav tsum ua raws li nws nplij nws lub siab nyob rawv qab tswj hwm ntawm nws, cia nws ua tus caij rawv koj xwb qwb, muab koj lub cev no ua kiag lub thaj coj los teev hawm nws xwb mas koj thiaj li tsis raug nws muab koj coj mus tua pov tseg no na. Ho yog koj ua lwm yam tsis raws kiag li nws hais, tsis raws kiag li nws txoj kev nws xaj ntawd xwb ces koj kawg tuag tsis muaj kev dim hlo li no na. Mas yog li ntawd tus txam ntxwv zoo li no yog peb muab piv thiab peb muab ntsia rau saum txoj kev ua neej ntawm peb noob neej no, es nws tsis yog txoj kev com viab lim hiam ntais ntuj tshub muj tsis txom neeg thiab no yog dab tsi na? Tus cwj pwm no ces siv tsis tau rau neeg thiab tsis yog neeg tus lawm, tus cwj pwm no yog dab tus xwb lawm. Qhov no los nws yeej qhia tau rau peb tias tus dab Yahweh no nws yog ib tug dab, nws tsis yog ib tug neeg li peb tib neeg no, nws thiaj coj tus cwj pwm li ntawd no na. Mas tej cwj pwm ntawd yog cwj pwm dab, nws tsis yog cwj pwm neeg na. Ces qhov cwj pwm ntawd thiaj li yog holy rau niag dab Yahweh no na. Yog nws teej nws tug, yog nws tus cwj pwm nws ua na. Zaj dab neeg txuas ntxiv no yog hais nyob rau hauv phau 2 Vaj ntxwv tshooj 1 mus, uas yog nws hais txog niag dab Yahweh no tau muab 102 leej neeg tua tuag yeeb vim lawv mus hais kom niag saub Elijah no los saum ncov roob los no na yom. Mas raws li txoj dab neeg no hais no ces niag yawg vaj ntxwv huab tais Aharias no kuj tau poob saum nws chav tsev nyob xab saud los mus ua rau nws sab heev. Ces yog li no nws txawm txib cov neeg mus nug niag dab Vajtswv lub npe hu ua Belzebub no ntawm cov neeg Ekron no seb nws tus mob puas yuav zoo no na. Ces yog li ntawd qhov no kuj tub qaug rau niag dab Yahweh, yeeb vim nws tsis tuaj nug niag dab Yahweh ho nws mus nug lwm haiv neeg niag dab no na. Ces yog li no ib tug tim tswv kuj cia li los hais rau niag saub Elijah ntawd kom nws mus tos kev ntsib cov neeg uas niag vaj ntxwv no tso tuaj nug lawv niag dab Baal ntawd seb puas yog yeeb vim tsis muaj ib tug dab Vajtswv nyob rau lub teb chaws Ixayees lawm los ua cas lawv ho tuaj ua li ntawd no na. Ces yog li no thaum cov neeg no tuaj ntsib niag saub Elijah no tas ces lawv kuj tseem rov qab mus hais rau niag vaj ntxwv ntawd hais tias yog tsis muaj ib tug dab nyob rau lub teb chaws Ixayees lawm los ua cas niag vaj ntxwv ntawd ho yuav tso lawv mus ntsib rau niag dab Vajtswv Belzebub no uas yog tus dab ntawm cov neeg Ekron no. Yog li ntawd mas tus vaj ntxwv Aharias no nws yuav tsis zoo thiab nws yuav tuag rau saum nws lub txaj no no yom. Ces yog li no tus huab tais ntawd tseem nug lawv tias tus txiv neej ntawd zoo li cas no ces lawv piav tas rau ces nws kuj tias, Ub, tus ntawd mas yog yawg Elijah. Ces tus vaj ntxwv huab tais Aharias ntawd kuj tau tso ib pab tub rog thiab ib tug thawj tub rog mus hais kom yawg Elijah no nqis los thiab los mus cuag nws, uas yawg Elijah no tuaj mus zaum rau saum ib lub ncov roob. Ces yog li no lawv kuj tuaj ces lawv kuj hais rau Elijah hais tias, Tus txiv neej ntawm dab Vajtswv, huab tais kom koj nqis los. Yog hais tias kuv yog tus txiv neej ntawm dab Vajtswv no ces cia li muaj hluav taws poob saum ntuj los muab nej 50 leej neeg no hlawv. Tam sim ntawd hluav taws cia li poob los muab 50 leej neeg ntawd hlawv tuag tag nrho. Tas li ntawd, Vaj ntxwv huab tais Ahazayas no kuj rov xa 50 leej neeg thiab ib tug thawj tub rog mus hais kom Eliyas no nqis saum roob los. Thaum lawv mus txog lawv kuj rov hais tias, tus txiv neej ntawm dab Vajtswv, huab tais kom koj cia li nqis los. Yawg Eliyas kuj rov teb hais tias, yog kuv yog tus txiv neej ntawm dab Vajtswv Yahweh no ces hluav taws cia li poob saum ntuj los muab nej 50 leej neeg nej kub kom tag. Tam sim ntawd hluav taws cia li poob los kub tag nrho lawv 50 leej neeg ntawd thiab. Zaum thib peb vaj ntxwv huab tais Ahazayas rov xa 50 leej neeg thiab ib tug tub rog mus hais rau yawg Eliyas ntawd kom nws nqis los. Zaum no thaum lawv mus txog lawm ces tus thawj tub rog ntawd txawm mus txhos caug pe kiag hauv av rau niag yawg Eliyas ntawd hais tias, tus txiv neej ntawm dab Yahweh, thov koj muaj kev sib fwm rau kuv txoj sia thiab txoj sia ntawm 50 leej neeg no uas peb yog koj cov tub txib. Hluav taws twb tau poob saum ntuj los hlawv thawj ob pab ua ntej peb ntawd lawm, mas yog li no thov koj muaj kev fwm rau peb txoj sia thiab. Thaum no ces niag thwj tim ntawm niag dab Vajtswv Yahweh no thiaj hais rau Eliyas kom Eliyas nqis thiab nrog lawv mus. Ces nws thiaj li mus hais rau niag vaj ntxwv huab tais Ahazayas ntawd hais tias, tsis muaj dab Yahweh dab Vajtswv nyob rau lub teb chaws Yixalayees no lawm los cas koj thiaj tso cov neeg no mus nug niag dab vajtswv Beelzebub ntawm cov neeg Ekron no? Vim koj ua li no koj yuav tsis tau sawv ncaim ntawm koj lub txaj no mus li, koj yuav tsum tau tuag rau saum koj lub txaj no. Ces yog li ntawd niag vaj ntxwv Ahazayas no kuj txawm cia li tuag rau saum txaj raws li niag yawm saub Eliyas no tau hais tseg no na yom. Mas yog li ntawd txoj dab neeg no nws qhia hais tias niag vaj ntxwv huab tais Ahazayas no tau tuag yeeb vim nws mus tshoj ntsuam nws tus mob ntawm niag dab vajtswv Baal no ntawm cov neeg Ekron ntawd, nws tsis mus tshoj ntsuam nws tus mob ntawm niag dab vajtswv Yahweh no na. Ces qhov no thiaj tub qaug rau niag dab Yahweh, ces niag dab Yahweh thiaj muab nws ua kom nws tuag no na. Txoj dab neeg no nws puas qhia tau ib qho dab tsi tseem ceeb rau peb noob neej kom peb kawm, peb coj los coj, peb coj los siv, kom peb sib haum xeeb, kom peb sib hlub, kom sawv daws no muaj kev ncaj ncees mas? Nws tsis muaj ne. Tib qho ces nws tsuas qhia tau tib yam nkaus li cov kuv tham tas ntawd lawm hais tias kom yuav tsum mus nyob qab tswj fwm niag dab Yahweh no xwb, kom yuav tsum tsis txhob mus nug lwm tus, yuav tsum mus nug niag dab Yahweh no xwb no na. Es kom koj yuav tsum nyob twj ywm hauv qab tswj fwm niag dab Yahweh no xwb, yog koj tsis ua li ntawd ces tub qaug nws, nws muab koj tua pov tseg no na. Nws qhia tsis tau ib qho moral value nyob qhov twg rau peb kawm, rau peb xyaum, rau peb coj los coj. Nws tsuas qhia tau tias niag dab Yahweh no ces yog ib lub nra hnyav hnyav uas caij rawv saum yus xub qwb xwb, es yus yuav tsum saib rawv nws rau qhov chaw sam xeeb xwb no na. Tsis li ntawd ces nws muab koj tua pov tseg xwb no na. Qhov no yog ib qho kev lim hiam xwb, nws tsis yog qhov kev ncaj ncees, tsis yog qhov kev dawb huv, tsis yog ib qho kev sib haum xeeb. Mas yog li ntawd ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus, tag nrho cov dab neeg kuv muab tham ua piv txwv rau nej no ces nws taw tau qhia peb tias yog hais tias muaj ib tug dab hu ua Yahweh no raws li cov ntseeg dab Vajtswv Yexus no muab ntseeg ntseeg tas niam tas txiv tas tub tas ki tas siab tas ntsws tas plab tas plawv tas raum ntawd ces tus no yog ib tug uas lim hiam ntais ntuj tshaj plaws xwb lauj. Mas qhov kuv hais tau tias nws lim hiam ntais ntuj no mas yog hais los ntawm nws phau ntawv Bible no, los ntawm nws cov dab neeg no, los ntawm nws tus cwj pwm nws ua no, los ntawm nws txoj kev uas nws tua neeg ua dog dig no no na. Nws tsis yog tias kuv lam tau lam hais na. Mas nws tus cwj pwm no yog tias peb muab saib zoo zoo raws peb txoj kev ua neeg ces nws yog ib tug cwj pwm lim hiam ntais ntuj, nws tsis yog ib tug cwj pwm hlub neeg no na. Tab sis thaum peb mus tshawj mas tshawj niaj hnub los cob qhia peb tias God is good all the time, all the time God is good no na yom. Hais tias dab Vajtswv Yahweh mas yeej zoo txhua txhua lub sij hawm, txhua txhua lub sij hawm mas niag dab Vajtswv Yahweh no yeej zoo no na. Tab sis yuav cas thaum peb los mus txheeb nws phau ntawv no no mas peb pom tau tias nws tsis zoo li tej lus uas tsoom tshawj muab cob qhia rau peb ntawd no na. Tsis tas li ntawd tsoom tshawj thiab cov saub tshawj no lawv niaj hnub los mus cob qhia rau peb tias God is love no las yom. Vajtswv yog txoj kev hlub no, uas yog nws hais nyob kiag rau hauv lawv phau ntawv uas yog phau 1 John chapter 4 nqe 8 ntawd na, uas nws hais tias whoever does not love does not know God, because God is love no na yom. Uas txhais tias yog leej twg tsis muaj kev hlub ces tus ntawd nws tsis paub Vajtswv, vim Vajtswv yog txoj kev hlub no na. Tab sis cov lus no yog peb muab ua twb zoo saib mas cov lus no yog ib co lus lawv muab txhab ntxiv puag tom qab no xwb os. Thaum peb taug mus rau tom lub hauv paus tom niag dab Yahweh no mas God is not love, Yahweh nws tsis yog kev hlub na. Yahweh yog ib txoj kev uas phem lim hiam ntais ntuj, tua neeg npog nroj ntsuab, tshuab mus tsim txom neeg, qhuab yuam neeg, caij tsuj neeg, ua raws li nws lub siab xwb, nws yeej tsis muaj ib qho kev hlub nyob hauv li na. Yeej vim li no peb thiaj pom tau tias cov neeg uas mus ntseeg ntseeg rau txoj kev ntseeg no, uas lawv qaug tag nrho huv huv rau txoj kev ntseeg no, lawv thiaj tsis yog ib cov neeg uas muaj kev hlub lawm no na. Lawv thiaj los mus cais niam cais txiv, cais kwv cais tij, cais neej cais tsav, cais neeg txheeb neeg ze, rov qab los mus cob qhia tej kev ntxub ntxaug kev cais pab cais pawg ntawd rau Hmoob no na. Qhov lawv ua li ntawd yeej vim lawv mus xyaum tau niag dab Yahweh no niag cwj pwm lim hiam ntais ntuj uas nws tshuab mus tsim txom neeg ntawd no. Mas hais txog ntawm dab Yahweh no txoj kev lim hiam tua neeg nyob rau phau Bible no mas muaj ntau heev li na. Tab sis cov uas mus qaug rau txoj kev ntseeg no ces lawv tsis pom li lawm. Lawv muab tej kev lim hiam ntawd ntaus nqi tias yog kev zoo lawm. Yog niag dab Yahweh no nws ua no ces tsis txhaum thiab nws ua no ces yog ib qho zoo, tab sis yog koj thiab kuv peb noob neej no leej twg ua no ces yog ib qho phem no na. Qhov no qhia tau thiab txhais tau tias cov neeg uas mus ntseeg niag dab Yahweh no mus qaug quav rau nws lawm no ces lawv los mus lees txais qhov phem, qhov lim hiam, qhov kev com viab ntawd los ua ib qho zoo rau lawv lawm no. Ces yog li no lawv thiaj li mus nyo taub hau ua ntsej lag muag dig tsis pom niag dab Yahweh no txoj kev lim hiam txoj kev com viab ntawd. Ces niaj hnub nim no lawv thiaj los mus cam hais tias, o, Vajtswv yog tus muab txoj sia ces Vajtswv yog tus muaj txoj cai uas rho txoj sia tawm thiab no na yom. Cov no yog ib co lus uas bullshit li kuv hais xwb. Tab sis yog peb yuav hais li lawv hais no ces peb yeej muaj cai rho peb tej me nyuam txoj sia tawm lawm. Es yog li no niaj hnub nim no cov neeg mus rho me nyuam no na, ho tub qaug lawv thiab na, ua rau lub teb chaws no lawv xam maj txwv tsis pub neeg mus rho me nyuam nyob rau lub teb chaws Amelikas no hlo li lawm na. Muaj ib tug poj niam Amelikas nws twb tuag lawm na, lawv tseem muab nws coj mus rau machine tuav nws txoj sia es tos nws tus me nyuam nyob nws lub plab ntawd kom txwm nkaus lub caij nyoog yug ntawd es lawv mam muab nws phais tawm los na. Es tus niam no nws twb tuag ntev lawm na. Ces yog peb yuav hais li lawv hais tias, o, Vajtswv tsim txoj sia ces Vajtswv muaj cai rho txoj sia no ces peb twb yog cov uas tsim txoj sia rau peb cov me tub me nyuam thiab ces peb xav rho ces peb kuj rho xwb thiab. Tab sis peb ua tsis tau, tus dab Vajtswv Yahweh no ua mas thiaj tau no las yom. Cov no kuv thiaj tias yog ib co lus bullshit na. Yog li ntawd kuv thiaj hais rau nej tias, yog tus neeg twg mus coj kom raws nraim li phau Bible no ntag, mus coj kom raws nraim li tus dab Yahweh no cov lus cov cai ntag ces tus neeg ntawd ces yeej tsis haum kwv haum tij, tsis haum neej haum tsav, tsis haum ib tug neeg twg hlo li na. Vim tias niag dab Yahweh no niag cwj pwm yog ib niag cwj pwm lim hiam xwb, ces yog koj mus ua raws nraim li nws phau ntawv nws teev tseg no, coj raws nraim li nws ces tha ma das koj tsum tsis haum kwv haum tij, tsis haum neej haum tsav, koj tsum tsis haum koj cov neighbor, koj cov neeg nyob ib puag ncig ntawm koj vaj koj tsev ntawd hlo li na. Yog li ntawd cov dab neeg kuv muab tham ua piv txwv rau nej no thiaj qhia tau thiab taw tau hais tias, yog hais tias muaj tus dab Vajtswv Yahweh no tiag tiag raws li nej cov ntseeg hais no ces cov dab neeg no nws yog ib co taw tau thiab qhia tau tias niag dab Yahweh no yeej phem lim hiam kawg nkaus li. Nej yeej los mus deny tsis tau cov no li, rau qhov tias cov no yog cov dab neeg hais nyob rau phau Bible ntag ne. Cov no tsis yog peb lam tau lam muab coj los hais ne. Tab sis ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob txhua leej txhua tus, kuv xav tias yog peb yuav muab tej kev ntseeg no, peb yuav muab tej dab neeg hauv tej ntaub ntawv no coj los mus thwm tias ib qho tseeb tseeb ntag, es peb yuav los mus cais kwv cais tij, cais niam cais txiv, cais neeg txheeb neeg ze, peb yuav los mus cob qhia rau peb cov neeg kom sawv daws no muaj kev sib cais, muaj kev sib ntxub ntxaug, kom sawv daws muaj kev sib tawm tsam no mas kuv xav tias qhov no yog ib qho tsis yog. Yog hais tias muaj ib tug dab yog tus tsim lub qab ntuj khoob lug 100 tsav yam txhua txhua txoj sia nyob rau lub qab ntuj no mas kuv xav tias nws yuav tsis coj tus cwj pwm li tus dab Yahweh no no na. Tej no tsuas yog dab neeg, tej no tsuas yog tswv yim ntawm neeg sau los hem neeg, sau los tshuab muj tsim txom neeg xwb, nws tsis muaj ib tug dab yuav lim hiam npaum li no nyob qhov twg. Yog hais tias muaj ib tug dab lim hiam npaum li no, kuv xav tias tus dab ntawd yeej nyob txog niaj hnub nim no li na. Nws yeej tsis ploj hauv lub qab ntiaj teb no mus li na. Tab sis ua cas niaj hnub nim no peb tsis pom na? Mas kom nej to taub tias cov ntaub ntawv no, cov tswv yim hais rau phau ntawv no na, nws yog ib co concept thiab idea xwb, nws tsis yog ib tug dab tseeb tseeb raws li peb xav tias muaj raws li ntawd na. Ib co tswv yim los haub neeg los ntxias neeg, ib co tswv yim los ua kas moos kom ib pab ib pawg neeg no tau los mus caij tsuj lwm pab lwm pawg neeg, ib co kev huab noj huab haus ntawm tib neeg nkaus nkaus xwb niam. Kuv tsis paub tias nej cov ntawm nej xyov nej puas paub thiab nej puas hnov lauj, tab sis kuv tau hnov coob tus cov biblical scholar, cov tib neeg txawj neeg ntse, tau tawm los mus hais tias cov dab neeg thiab cov ntaub ntawv ntawm cov neeg Jew no na, cov neeg Ixayees no na, nws tsis muaj tseeb raws li cov ntaub ntawv thiab cov dab neeg hais. Nws yog ib co story, ib co dab neeg uas lawv tsim puag tom qab no during the second and third century xwb na. Muaj tus puav tseem los mus hais tias cov dab neeg thiab cov keeb kwm ntawm cov neeg Ixayees no tseem puag tom qab Yexus txoj dab neeg na. Qhov no peb tsis paub tias xyov nws yog tseeb los tsis tseeb, tab sis yeej muaj cov tub txawj tub ntse, cov biblical scholar tau los mus hais tawm li ntawd. Vim tias niaj hnub nim no tsis muaj ib tug tub txawj tub ntse yuav los mus prove tau tias muaj niag dab Yahweh no hlo li lawm. Yeej tsis muaj ib tug yuav los mus prove tau tias muaj Adam thiab Eva nkawd li. Yeej tsis muaj ib tug yuav los mus prove tau tias muaj lub niag roob Sinai los li. Muaj ib pab niag neeg coob li coob 2 lab tawm tus khiav los nyob rau nram tiaj suab puam tau 40 lub xyoo hlo li. Tsis muaj ib tug scientist yuav los mus prove tau tias muaj dej nyab ntiaj teb hlo li no na. Li no kuv thiaj hais rau nej tias lub kib kub na, lub Nobel Prize tseem tos txog niaj hnub nim no tsis tau muaj leej twg prove tau tias muaj Vajtswv no na. Yog leej twg mus prove tau tias muaj Vajtswv, yog leej twg mus prove tau tias muaj lub roob Sinai, yog leej twg mus prove tau tias muaj ib pab neeg coob txog 2 lab tawm tus tau los nyob rau tiaj suab puam raws li txoj dab neeg hais nyob rau phau Bible qub no mas tus ntawd yuav tau lub kib kub no coj los puag pw li kuv hais ntawd. Tab sis peb cov Hmoob yog ib co neeg ruam ruam tsis paub qab tog hauv xauv dab tsi li, ces luag muab tej dab neeg no tuaj dag peb xwb ces peb cia li mus ntseeg tas niam tas txiv tas tub tas kiv tas plab tas plawv tas raus li, ces peb rov qab los tawm tsam peb cov neeg, peb rov qab los mus tsim ib co teeb meem tawm tsam peb Hmoob txoj kev ua neeg no, peb ruam theem qhab npaum no na. Mas kuv hais no mas kuv tsis yog hais tias kom nej txhob mus ntseeg na. Nej yuav nyiam mus ntseeg dab tsi puas chawj nej ntseeg nej, nej yuav nyiam mus ntseeg npaum cas nej ntseeg nej, tab sis nej yuav tsum tseg nej txoj kev uas rov qab los mus tawm tsam Hmoob no na. Qhov no thiaj ua rau sawv daws sib haum. Ho yog nej yuav coj nej tus txam ntxwv zoo li nej coj tas los no mas Hmoob yuav tsis sib haum li lauj. Hmoob yuav mus rau qhov kev sib ntaus sib tua kom nqaij ntuag ntshav nrog kom muaj kev sib ntxub mus xwb lauj. Rau qhov Hmoob tsis coj lub siab zoo li cov neeg tawv dawb zoo lwm pab lwm pawg neeg na. Nej puas pom ib co Nplog es mus ntseeg Vajtswv lawm es rov los thuam cov tseem coj kev cai Nplog kev cai hauj sam ntawd npaum li peb cov Hmoob ua, nej puas pom? Tsis tau pom ib pab ib pawg neeg es lawv mus ntseeg Vajtswv Yexus lawm es lawv rov qab los tawm tsam cov tsis tau ntseeg npaum li cov Hmoob no lawm. Peb Hmoob tseem ruam qhab npaum no, peb tseem nyob lub neej poob qab npaum li no lawm. Mas yog nej cov tsis to taub ces nej tuaj mloog kuv cov video no ces nej hais tias, o, kuv mam niam muab nej txoj kev ntseeg dab Vajtswv Yexus no rhuav, muab thuam li ub li no, muab txhab txhais raws kuv siab nyiam raws kuv siab xav no. Tab sis lub ntsiab ces kuv qhia kiag rau nej tias kuv muab nej txoj kev ntseeg no coj los mus nthuav qhia rau nej tias nws tsis zoo npaum li qhov nej hais ntawd na. Nws yog ib co tswv yim, ib co concept thiab idea nkaus nkaus xwb na. Es nej no ho yuav mus khav npaum ub npaum no hais tias, o, nej tuag mas nej yuav tau mus nrog Vajtswv nyob mas nej los mus tawm tsam nej niam nej txiv, nej tub nej ki, nej kwv nej tij, tawm tsam nej haiv neeg, nej los ua ib co neeg uas rov taw tuam ntuj los mus tawm tsam rau nej cov neeg, nej rov qab los mus ua ib co neeg thau haiv rau nej cov neeg no na. Qhov no yog ib qho yuam kev na, qhov no nws yog ib txoj kev uas ua rau sawv daws no tsis sib haum, ua rau sawv daws no yuav rov qab ua yeeb ncuab. Yog li ntawd kuv thiaj muab tham kom sawv daws to taub tias koj ntseeg yam twg ces koj ntseeg koj rau koj tus kheej xwb, tsuav nws pab koj xwb ces it's ok, koj ntseeg koj. Tus ntawd nws yuav ntseeg yam twg los tsuav nws pab nws tus kheej xwb ces it's ok, nws ntseeg nws, qhov ntawd tsis tseem ceeb. Txhob muab txoj kev ntseeg coj los tso ib qho tseem ceeb tshaj plaws rau peb lub neej es peb yuav muab peb txoj sia no coj mus dai rawv txhua hnub txhua hmo coj los mus puag pw na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws ntawm peb yog muab peb txoj kev ua neeg no tso rau txoj kev kawm txuj kawm ci, kom sawv daws muaj txuj muaj ci, muaj kev txawj ntse, kom paub nrhiav noj nrhiav haus, kom paub mus khwv nyiaj khwv txiaj, kom txawj kom ntse, kom tawg paj txi txiv, kom sawv daws txawj sib hlub, ua ib pab neeg ib haiv neeg kom ruaj khov kho. Qhov no thiaj yog qhov zoo rau lub neej lawm yav tom ntej. Yog li ntawd kuv muab daim video no tham coj los tso tseg li no xwb es kuv cia siab tias nej yuav to taub kuv cov lus no es peb mam rov qab sib ntsib dua rau lwm daim video. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.